Бзиара ижәбап. Ҳашәзыԥшын. Ҭабуп, хәыҷык сагхеит, аха аҭамзаара шьҭысҵеит, убри азыҳәан абри. Иҭабуп даараӡа. Вольф-ҩын ари даара ҵарауаҩ дууп, Сталин ихааны, 38-м или 39-м году азин ыҟаӡамызт, нас, ишәҟәы аԥхьара, абыржәы ааигәанӡа абиблиотекақәа рҿы ыҟан, аха изабалак ирырҭаӡомызт. Иара даара искусствовед дуӡӡоуп, ишьҭихыз апроблемақәа рацәоуп. Иара иргәамԥхаз, убра анемеццәеи аиталианеццәеи ртәы ииҳәаз хәыҷык иргәамԥхаӡеит, анемеццәа шьҭихыз аума, аиталианеццәа хәыҷык иахьышьҭихыз егьи, в общем, асовет система хәыҷык дақәымшәо анырба. Анзор Резик-иԥа, ари аамҭала исышәҭаз. Аамҭала зынӡа ишәысҭо, зынӡа ишәысҭоит. Ҳамҭала ҳалагеит ҳдырраҭара. Зынӡа ишәысҭоит, еиӷьу ишәысҭо ҳәа сымҩанагаӡеит, уажәы нас исҳәарц исҭаху, ицәышәаны сзас, для меня не было неожиданно, сзеиқәмыршәаӡеит, иҵегьы нас мышкы-ҩымш раԥхьа шәысзасызгьы как-то, ишԥарҳәо, сшеиқәсыршәон. Шәымшқәа шԥамҩасуа абжьааԥны? Лассы-лассы абраҟа амшын аҟәараҟны ҳаиқәшәалоит шәаргьы саргьы. Иара абри аҭыԥ даараӡа бзиа ижәбоит излеилыскаауа ала. Аиеи, ари нас аԥсуа театр азааигәара, нас аԥсуа бызшәа ахьуаҳауа, са саныхәыҷыз аахыс абрахь сныҟәон. Урҭ абра сызмыхәаԥшыц асовет аамҭазы спектакльк ыҟоуп ҳәа сгәалашәаӡом. Даже, иаҳҳәап, ара нас иҟан, ишыжәдыруа еиԥш, атеатрқәа ҩба-хԥа еиԥшыз акы анықәдыргылалак, уахьгьы сахәаԥшуан, ҳа ҳтәгьы ишықәдыргыло, еицәырԥшуазгьы акәхап. Еицәырԥшуан. Даже убри Ермантәылангьы сцахьан, убри иқәдыргылаз, Ермантәылагьы сахәаԥшит, даже азербайџьанцәа ртәгьы сахәаԥшхьан. Еицәырԥшуан, зегьы нас иахьынӡауаз, издыруаз ахәыҷала. Убра нас Нурбек Камкиа ихәмаруаз соуп, Агәмаа ианаузыркыз, сызхәамԥшыц даара иуадаҩын, избанзар, ус еиԥш иҟалеит, сара ақалақь ахь санааи, нас 14 шықәса схыҵуан, нас сабацоз атеатр ахь ара? Ара 14 шықәса шшәхыҵуаз арахь ақалақь ахь шәиасит, анхара ҳәа шәиасыма, ашкол? Аҵара сҵарц ауп. Аҵара шәҵарц азыҳәан. Аиеи, ақыҭа сыҟан, ақыҭаҿы А-класс саналга ақалақь. Иарбан қыҭоу? Кәтол. Кәтол. Аиеи. Уа нас сара нас сахьиз Терент Михаил-иԥа Ҷаниа, Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа, нас убри нас ҳаблак ҳаицҭоуп. 14 шықәса шысхыҵуаз Аҟәаҟа сиасит шәҳәеит аҵара ҳәа. Аҵара шәахьҭалаз, уи ҵараиурҭазма, асахьаҭыхратә школызма, изакәыз усҟан иҟаз? Асахьаҭыхратә училищеуп сызҭалаз, аҵараиурҭа сҭалеит, нас, ну, нас ақыҭаҿы усҟан исоуз адырра маҷӡазар акәхарын, ақалақь ахь уцароуп, сааит. Араҟа аҵараиурҭа шәҭалеит. Аҵараиурҭа аԥхьа абри асахьаҭыхра аганахьала абаҩхатәра шшәылоу, абри бзиа ишыжәбо, агәыбылра шшәымоу, абри шәҭаацәа еилыркаар акәымзи, шәара иабантәи шәоуи абри агәыбылра аҟазарахь? Издыруада шәҭаацәа рҟынтәи аӡәыр арҿиара дадҳәалазҭгьы уи аганахьала? Ну, са санду, ишԥарҳәо, аԥшьымпыхьшь ҟалҵахьан. Иахьагьы иҳамоуп, амала аҳәарақәа ирфеит, хәыҷык амырхит акәымзар, иқәҵаны. Са сангьы дықәҵон. Нас абри ажурнал ҭыҵуан «Амцабз». Убри сахәаԥшуан, уи акы, ҩба, «Огонёк» ажурнал ҳауан, изакәу сыздырам, абнигь сахәаԥшуан, убра аҭыхымҭақәа анырҵон. Ну, абри аамҭа ансымаз абни, нас схы иасырхәон. Нас убыс еиԥш иҟалеит, са смамида лыҷкәын, нас аучилишье дҭалеит абра Хәыда-Ласҭан. Сергеи Габелиа, нас, шьарала дизааигәоуп. Сергеи Михаил-иԥа Кобелиа дизааигәан дҭалеит аучилишьче. Нас абри убысҟантәи аамҭа азыҳәан абри амцабз убыс еиԥш сахьаркыра еиқәдыршәон. Ну, нас убри сахәаԥшны ак ҭысхуан. 19 шықәса анысхыҵуаз Рига сҭалан. Рижская академиа азамок аҿы иҟоуп. Сцеит ақыҭа аҟынтәи. Нас зегьы ирдыруан сышцоз. Снеит, сдокументқәа рыдыркылаӡом. Исҳәарауеи уи? Сдокументқәа рыдрымкылеит, мышкы, ҩымш сыԥшит, иҟасҵои? Даҽа хымш, ҩымш роума нхеит. Сдокументқәа рыдырмкылеит ҳәа сгьежьыр, нас сҭахы сгәылацәа, сҩызцәа, нас ирҳәоз. Нас сҳәеит, аректор дыҟамызт. Избан изрыдрымкылоз? Уабантәи иаанагеи, узусҭада рҳәеит. Ҳбызшәа уздырам, ҳкультура уздырам, аҵара уҳарҵоит, уалганы уцоит рҳәеит. Уи акы, ҩба, ақалақь аҿы. Уабаҳахәо рҳәеит, нас. Аиеи, ақалақь аҿы сара ԥсышәала ацәажәара салагеит, акафеиоума, астоловиаҿоума, акрыфарҭаҿ саннеилак, абри сишьцәан снапы нақәскуан. А что делать, нас, урысшәала ианысҳәалак, ихьтәаз игылаӡом. Ԥсышәала, нас, Рига ԥсышәала, нас, абри Аԥсны шыҟашәа сцәажәон. Инарзын, иналымкаалак, егьилак акәын урысшәала, нас, абри дара реиԥш акцент ҟаҵаны инысҳәоз. Ани академиаҿы, нас, ианырҳәа, апроректор снеин, егьин сызусҭаз, сахьынтәааз ианиасҳәа, сдай, иҳәеит, идокумент, иҳәа. Нас ирыдыркылеит, ҩымчыбжьа екзамен сциуан, нас, Уи иара Рига акәу? Рижская академиа. Санкт-Петербург. Раԥхьа сахьҭалаз Рижская академиа. Ааи, нас шәызҭалама уа? Сызҭамлацит. Ҩымчыбжьа екзамен сциуан, сырҭеит, ҭабуп ҳәа расҳәан, Санкт-Петербургҟа сааит. Ну, аҵара сара, нас, акыраамҭа сықәгылон. Шаҟантә, шаҟантә? Нас, 4-8 шықәса сықәгылон, сҳәашьак ала шәоуп, аха, нас, усгьы сара, нас, ну, 34 шықәсанӡа сышԥасҭамлари ҳәа, нас, ну, 34 шықәса анырхыҵуа иҭалон, 40 шықәса анырхыҵуаз иалгон, уа ԥышықәса аҵара ауп. Шәара абри зҿаԥхьа хықәкы ықәзыргыло, иара ишакәызаалакгьы зхықәкы назыгӡо уаҩуп, ус анакәха. Ус издыруам, хьынӡанасыгӡо, аха, ну, вольнослушатель саан академиаҿы. Вообще, иахьатәи аамҭа сақәшәазгьы, сҭамлар ауан. Адиплом азыҳәан сызҭалоз, вольнослушатель, первый курс сныҟәон, астудентцәа реиԥш, аҩбатәи акурс, ахԥатәи акурс, Петр Гаврилович раԥхьа Кипарисов ҳәа даан, убри сидикылеит. Это был вообще удивительнейший художник. Ҟазара дуӡӡа злаз иакәын, убри сидикылеит, убри иҿы сныҟәоны раԥхьа. Нас убри лоуп сшалагаз. Знык, ҩынтә, хынтә аҵара шәҭаларц кырынтә иақәышәкхьан, аха ауадаҩрақәа ҭырҵон. Шәҭаацәа ирашәҳәоз, ирҳәоз шәҭаацәа, аҵара шәҵоз џьыршьозма, мамзаргьы иҟаз шыҟоу рдыруазма? Иҟаз шыҟаз рдыруан. Амала акызаҵәык, уажәшьҭа нас сҳәашьак ала шәоуп, аха абри нас сгәылацәа егьи абри Анзор амш игозар ҟалап, егьи ҳәа, уара, нас иҳәеит, аӡә дахьтәаз иҳәеит, нас аԥхын смаауаз, амш иго-имго шәыхәаԥшыр ишәымбои иҳәеит. Шоҭа ҳәа даан, анцәа иџьабаатәы исҳәоз. Шәыхәаԥшыр ишәымбои иҳәеит, ицәажәашьала, ихымҩаԥгашьала иҳәеит. Нас, ну, видимо, сыгәра ргомзар акәхарын. Иара нас акыраамҭагь саҿын, абри нас иҟазҵаз, ишыҟаиҵаз, убыс еиԥш дҵаауан шыҟасҵаз. Иарбан музеи аҿы икнаҳаузеи иара акопиа? Ермитаж? Музеи Академии художеств аҿоуп иахьаасҵаз, уи икнаҳауп, уаҵәгьы шәнеи избоит, убраҵәҟьоуп иахьаасҵаз. Абри аныҟасҵаз, ус ианаҳҳәа, мышкы сагхеит, ҩымшоума сагхеит, художественная школа ҳәа уаагьы азадание срымоуп акопиақәа ааҵара. Ус иҳәеит, дааит, сара нас иахьӡу, смаругақәагьы, ацеллофан каршәны егьи нас ишахәҭаз еиԥш уа нас ирхатәны амоуп, салагахьан, 2-3 сааҭ рнаҩс Ахәыҷы дааит, уигьы нас, можно, иҳәеит, я двое, абри акопиа ҟасҵоит, иҳәеит, иаргьы далажәит. Са сҳәеит, изыҟарҵозеи, фрагмент акәын иара иааиҵоз, сара зегь ҟасҵон. Ари шәусумҭак аҭоурых, ари акопиоуп. Иара уажәаԥхьа нас асахьаҭыхҩы иҭиххьаз, ииҩхьаз асахьа, хыԥшылак аҳасабала шәхы иархәаны иҟашәҵаз ауп. Аха мамоу, иара садгылан, иара ишыҟаиҵаз ауп ишыҟасҵаз. Шәаҟоуп. Иара итехнологиа. Аиашаз аԥсы ҭазшәоуп иара. Абри иара итехнологиа, иара нас, итехнологиа, иара хәыҷӡак нас, сеиӷьын, нас уанӡа иара иҟынӡа, иҩаӡара аҟынӡа сыҟаӡам, аха ус акәын сгәы иҭаз, иара итехнологиа абри аподрамник иназыркыз ишыҟаз еиԥш, ахолст, агрунт, зегьы, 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 нас, сара, нас, ари аныҟасҵоз исхылаԥшуаз. Акопиа акәу аҟаҵара еиҳа, зыҟаҵара еиҳа иуадаҩу, оригинал ухаҭа иҭухуа акәу? Акопиа уажә иаагозар, убри анышә исҳәарц исҭаху, иаҳҳәап, Леонардо да Винчи зегьы иаадыруа иоуп, Микеланџьело иаадыруа роуп, нас Брылов иоума, даже Репин иҭыхымҭа «Портрет старушки» Рембрандт итәы Третьяковская галереиаҿы икнаҳауп икопиа. Аҟаза ду, аҟазацәа акопиа ҭызымҵаац аӡәгьы дыҟаӡам. Асовет аамҭа азыҳәан акопиа хәыҷык шьахьа наскьаны иҟан, аха иахьа нас, сара, нас ахәыҷқәа назаасҵо, нас атәа ҭысхыр сҭахуп иҳәоит, даже абри акуб ҭысхыр сҭахуп иҳәоит, абри, нас, ацилиндр раԥхьа акопиа исырҟаҵоит знык-ҩынтә, нас иара исырҭыхуеит. Аӡәы инигәамԥха, бзиоуп, иҭых сҳәан, надсыртәалан, нас егьаназыҟамҵа, абри знык-ҩынтә ианыҟауҵа, нас иара назықәдырго иҭухуеит, ус акәӡами? Уажәы аҳҭнықалақь агәҭа ҳаҟоуп. Аҳҭнықалақь даараӡа ибеиоуп еиуеиԥшым аханқәа рыла, ахан ԥшӡақәа. Иҳәатәуп шәара занааҭла шәышреставратору, сымҩашьозар, абриоуп занааҭ хадас ишәымоугьы. Иахьатәи аамҭазы ижәбо абарҭ аханқәа, дара реиҭашьақәыргылара, азнеишьақәа, нас, иҟақәоу, абри иҷыдоу азакәанқәа аԥҟарақәа ирықәныҟәо иабанӡаҟоу? Шәгәы иахьызшәуа рацәоума? Иарбану уи, абри ҳзеиҭашәҳәар сҭахын. Хара ҳамцап, аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа ҳгылоуп уажәы. Уи анышәҳәахы, абри СССР еилаҳамҭа азыҳәан ауп ианалагаз, абри аханқәа ҳәа ишәҳәаз рхаҿқәа аԥсахра, абалконқәа рыԥсахра. Усҟаны убри нас Владислав Григори-иԥа иасҳәахьан. Абас, абас ҳәа. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, СССР еилаҳаит, нас аамҭақәа рҽаԥсахит, аха усҟан сара нас ақалақь адагьы, егьыс, ҳҳәап, абаҟақәа, нас аԥсуа ҭоурых иахьа нас адунеи ҳазладыруа абаҟақәа роуп сара еиҳараӡакы нас ареставрациа аҟаҵара салагеит. Иаагозар, абри нас атеатр ареставрациа аналага, сҩызцәа знык исзаст, ҩынтә исзаст, абри золочение ҟарҵоит, игәаҭ рҳәеит. Ну, в общем, убас еиԥш иҟалеит, аиҳабыра рыҽнеин, азин зган, сааин игәасҭеит изҿыз. Ну, изҿыз золочение еиӷьны иҟауҵар ауан. Уажәы иаҳҳәап, сара исгәалашәоит, асовет аамҭа азыҳәан абас еиԥш иҟаз ареставрациа аныҟарҵоз, нас сусальное золото ҳәа ыҟоуп, убри ала иҟарҵон. Уажәы нас уи зегь салалом, аха абри аԥхьа афасад сышәҭ сусальное золотола иҟасҵоит сҳәан исрымҭаӡеит. Иара злаҟаҵои? Иара абри аԥҟарақәа иабанӡарықәшәо ишыҟаҵо? Аԥҟарақәа ҳаит, обычно абас апаста еиԥш ыҟоуп, иахыршәуеит ашәыгә еиԥш. Даже хәыҷык аҟәрышь зауадаҩрақәа ҳамоуп анырҳәа, ԥарада иҟасҵоит сҳәеит. Абра комиссиак ыҟан, ҳахәаԥшуан, нас абни иҭагылақәа шьҭа изызымҳәа иҭырхырц ргәы иҭан, аха соуп иқәзырхаз абарҭ ашәқәа. Анцәа ибоит, уа нас ибаҳҳәаз игәыжьны сҳәом, аха Абарҭ ҭыхны иласу ашәқәа рҿаҳҵоит рҳәеит. Абри ҟазҵаз это советская архитектура, уажә абри аҩыза иадаҳкыло, асовет аамҭазы идыргыло, нас иаҳҳәап, ахала сыздырӡом акәын. Иахьатәи архитекторцәа ус иҟарымҵозар ауеит, избанзар усҟан архитекторцәа бзиаӡаны иҭыхон, аформа рбон. Иахьа убыс еиԥш иҟалеит, нас, архитектура, нас, шықәсыбжак, шықәсык рҽазыҟаҵаны архитектураны иҭало. Уи даара. Уи иаанагома, аԥхьан архитекторс уҟаларц азыҳәан аетапқәа рацәаны иурхысыр акәын, адыррақәа ирацәаны иумазар акәын, иахьа еиҳа имариахеит ари зегьы. Убри акәхап аспециалистцәа рылҵшәақәагьы зынӡа даҽакала изыҟоу. Аиеи, суқәшаҳаҭуп, адунеи азна сынтәа сыстуденткак Урыстәыла дҭалт, хәба лоуит арисунок азы. Даҽаӡәгьы дҭалт, хԥа лоуит, аха арантәи Аԥснынтәи хәба зауз иҭалоз маҷуп. Уи иаҳҳәап, ҳаԥхьаҟа иҟалҵо сыздырам, аха даара лықәгәыӷыртә дыҟоуп. Са сықәгәыӷуеит, избанзар, ашкол бзиа аҟазаратәы дахыст. Сара нас исҭахӡамызт архитектурахь дахьцаз, аха живопись ахь дца ҳәа ласҳәеит, аха архитектурахь дцеит, ана буит, дархитектор бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан убас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟазгьы, иреиҳау аҵараиурҭа сҭамларгьы ҟалон ҳәа шәҳәеит. Уи иаанагома, иаҳҳәап, ауаҩы адыррақәак аниоулак, аԥышәа хәыҷык аниоулак, уеизгьы-уеизгьы ихадараӡам абри иреиҳау аҵараиурҭа аиура ҳәа? Аиеи, суқәшаҳаҭуп, уажә иаагозар, арҵаҩ бзиа думазар, арҵаҩ бзиа ҳҳәап, ԥхьан саналагоз исҳәеит, Леонардо да Винчи ихаан, нас иаҳҳәап, академиақәа аԥҵара еилагаанӡа асахьаҭыхцәа ыҟамзи, амастер аҿы унеиуан, иааидыруа зегьы уирҵон. Уи, нас, сара, нас, арҵаҩ иҿы сҽазыҟасҵон. Уи, нас, иидыруа зегьы ансиҭа, нас, это даара иуадаҩуп аҳәара, аха арҵаҩы дыҟазар, иԥхьан исҳәан еиԥш, арҵаҩы дҟалоит, сара, нас, арҵаҩцәа дуқәа рҿы, нас, рисунок аума, живопись аума, реставрациа, вообще лабораториа избан-ызба рымҳәо, чуть сдыхание аанкылашәа, изҿыз анызба рлабораториаҿы. Ишԥара, скаҳахьан, сҳәар ауеит. Иҭырымҵаауа зегьы аҟаӡамызт, Рубенс, Леонардо, ну, фаюмский портрет, восковая живопись иназыркыз, авозможность зегь рымоуп. Алшарақәа ртәаны ҳәа издыруеит, шәара шәҭоурых аҿы, шәнысымҩа аҟны, шәбиографиа аҟны ус еиԥш хҭыск ыҟан. Ишәыман алшара Аԥсны ааныжьны Америкаҟа ацара азыҳәан. Ус еиԥш ажәалагалагьы ыҟан, аха абри алшара шәхы иашәмырхәаӡеит. Иахьа уажәраанӡа абри зыҟасымҵеи, ма изыҟасҵеи ҳәа абас еиԥш агәыҩбарақәа шәызцәырнагома иара абри ахҭыс? Насгьы избан абас еиԥш иҟоу ашанс шәхы изашәмырхәо? Бзианы исышәҳәеит, аинтерес аҵоуп азҵаара, уи нас исазҳәогь рацәаҩуп, аха сара Америка сцазгьы, наҳҳәап, аԥара исоуз ҳагьаҟаӡамызт. Акы, адырра сара нас Ленинград исоуаз анаҩс еиҳа сызцодаз. Уажә иаҳҳәап, Америка иҟоуп, сара издыруа имаҷымкәа, нас, Америкаа ркультура шьҭырхуеит. Аха сара нас саангылара шыҟалаз уиоуп, нас, схәыҷык нас ааԥхьара ансырҭа егьи, аха нас Владислав Григори-иԥа иеиԥш иҟаз, Шалуа Денис-иԥа иеиԥш иҟаз, адуқәа Ермолаи иеиԥш иҟаз, нас ианрасҳәа, ишыргәамԥхаз збеит. Нас сырҵаҩы исеиҳәазгьы шәасҳәоит, реставраторк иаҳасабала, Анзор, иҳәеит, абас ыҟоуп, абас ыҟоуп, иҳәон, ареставрациа ҟазҵоит, иҳәеит. Сырҵаҩы диасҳәеит. Сара арҵаҩы исымаз ареставрациа аганаҿы, нас абык еиԥш ҳаҭыр иқәсҵон, саб еиԥшҵәҟьа ҳаҭыр иқәсҵон, нас ҭахдук еиԥш. Нас, иҳәеит, даасзыӡырҩит. Сара нас аԥхынра, нас ақыҭаҿы иаахьан, ирбахьан Аԥсны, нас Лыхны, Мықә, Бедиагьы зегьы дсырбахьан. абарҭ зегь ныжьны убас утуристхома ҳәа, как-то, в общем, иҳәеит, уажәы иҵәҟьа исызҳәом, аха нас сырҵаҩы ацхыраара уҭахызар суцхраауеит иҳәеит. Уажә иаҳҳәап, Симон Каменица аналага, дааит иара, иҟасҵо ибарц. Иарбан шықәсаз уи? Ашықәс? Это 90-е годы. 91-й, в общем, 91-й год. Перед развалом СССР саналага, убыс иҟан убысҟан, уи анысҳәа, Михаил Михайлович, абас иҟоуп, абас иҟоуп анысҳәа, ничего, начни, иҳәеит. Аԥсуа драматә театр аҿы ҳанеицәажәоз, шәаргьы ҳаргьы усҟан иазгәашәҭеит уи ажәытәан ишдыргылоз, ажәытәан ишеиҭашьақәдыргылоз иахьа ишыҟоу зынӡагьы еиԥшӡам ҳәа. Аха абыржәы абра ҳаҩсуеит ақалақь аҿы зегьы ирдыруа ахан, Луиза лхан, усоуп ишахьӡу иара ахан. Зынӡа еилаҳар аасҭа, усгьы еиҭашьақәдыргылар еиҳа еиӷьӡами? Уи иаанагаӡом ишабалак еиҭашьақәдыргылароуп ҳәа. Аха афотосахьақәа ҳахьрыхәаԥшуа, нас иаҳбарҭоуп, зынӡа аҵыхә 100%-к рыла еиԥшымзаргьы, еиԥшуп иара иҟаз ахан. Шәара шәгәы ишԥаанаго? Шәышԥажәбо? Сара нас, уажәы нас рхы иадырхәоз атехнологиа аҳәара даара иуадаҩуп, иахьа рхы иадырхәо атехнологиа хәыҷык ииашамзар ҟалап, ухы иаурхәароуп абри андыргылоз рхы иадырхәоз атехнологиа. Аха уи ҳаамҭазы иабаҟоу? Иҟоуп, иҟоума убри? Аизвест ауп, акьыр акәын раԥхьаӡа рхы иадырхәоз. Акьыр Аԥсны иҟамзар иабаҟоу? Акьырла ауп ишыргылоу, нас абра иааҳамоу, Бедиатәи ауахәамоума, Мықәтәи ауахәамоума, Лыхнытәи ауахәамоума, иахьагьы игылоуп. Унеины абас акгьы узамарчаӡом. Нас уи насгьы ирласны иахьымшәуама, егьума, егьыс уажәы иахьа иҟоу абас иааилушьит, ҩ-минуҭк рыла ишәуеит, ҩ-минуҭк рыла иҟауҵоит, уи изыҟарҵо. Уи ауп акәымзар, уиаҟара иазхәыцӡом, нас иахьа нас хәыҷык ҳазнеиша ирмарианы ишыҟаҳҵара иаҳауп ишхәыцуа. Иахьа нас уи гәыҭшьаагоуп, уи зехьынџьара, иахьа даже средневековые наши уникальнейшие памятники абас иахьазнеиуа егьыҟоуп. Уи абра нас ЮНЕСКО аныҟаз, я их сопровождал, средневековье, нас даара Раймонд Лемьер ҳәа иакәын еиҳабыс иамаз, уи нас акыраамҭа хымш-ҩымш ҳаицын. Даара ҳаицәажәеит, даже он удивился, что сара, сҳәеит, я закончил Санкт-Петербургский, там, Репина, Академию художеств Репина, он удивился. А это один из лучших вузов в Европе. А нас, иҳәеит, иџьеишьаз акызаҵәык агьахьаҟасымҵоз, что я не работаю. Реставрация. Даже Беслеттәи ацҳаҿы ҳаннеи, убрагьы акакәын, уара, Мзур, иҳәеит, абри абас иҟоуп, абри ҟаҵа, иҟауҵаша егьи ҳәа, саргьы нас абас амамзаара егьи ҳәа ак сҳәақәеит, егьит, аха уара, иҳәеит, ихашҭӡом, Беслет ацҳаҿы исеиҳәаз, удивительно иҟаҵатәу ҳәа. Уи аахыс уаҳа аӡәгьы даламкьысӡеит, Беслет ацҳа уҳәару, Бедиатәи ауахәама уҳәару, Мықәтәи, это удивительно, ианиба, даже кыраамҭа дахәаԥшуан. Аԥшӡара, аҭеиҭ. Да. Аҵара анысҵоз иҟасҵаз абри акы нхеит срисунок. Абри саламкьысӡеит, абри нас ианакнаҳҳауаз, абас икнаҳҳауан, абри нас иаҳҳәап, ашықәс анынҵәоз выставка ҟаҳҵон, нас ахәшьара ақәдыргылон, ишыкнаҳаз еиԥш убыс инхеит. Уи астудент аамҭазы. Аиа, саамҭазы двойная постановка, ақьаад еиҵыхны, ари убарҭоуп, ари ус ақьаад адырҿабланы иҟаҵаӡам, абас инықәҵаны еиҵыхны, сара нас 19 шықәса инаркны иахьанӡагь ақьаад еиҵысхуеит. Апланшет аҿы рисунок, абригь тонированный рисунок упа. Излеилыскаауа ала, ари иаҳа шәгәы ззыбылуа. Агәыбылрадагьы абри нас иахьа имаҷуп, ҳҳәап, аҵараиурҭақәагьы нас, ҳҳәап, Аԥсны акәша-мыкәша ақьаад еиҵыхны атонировка ахьыҟарҵо. Аҳәап, ажәытәан ақьаад шкәакәаҿы шамахамзар иҭыхӡомызт. Арисунок аныҟаиҵалакгьы атон игон, атон анигалак, нас иаанхон, нас аҳәап, алашареи алашьцареи, свет и тень. Иара абри азанааҭ ала аус ахьысымуа џьеишьеит ҳәа азгәашәҭеит. Аҵара шәаналга аамышьҭахь занааҭ ала аусура шәнапы алакӡамзи? Убыс еиԥш иҟалеит, салган санаа, нас аԥхын сааит, нас убыс еиԥш иҟалеит, Вадим Викторович ила акәхап, Владислав Григори-иԥа иаҳаит салгаз, ну, аусура сиҭеит. Аусура сиҭеит, сыман Кананит ауахәамаҿы салагеит ареставрациа ҟаҵара. Уанӡагьы, нас, сыман Кананит, Мықәтәи ауахәама иҟасҵаз, СССР еилаҳаанӡа реставраторк иаҳасабала Владислав ибзоурала иҟасҵаз рацәоуп. Даже убысҟан иҟан, ижәдыруеит, нас, аусура уалагарц азыҳәан уҵаара акәын Қарҭ. Имҵааӡакәа салаӡыргеит, салаиргеит Владислав. Владислав иакәзар ҟалап, абра Аԥсны саанханы ак ҟасҵартә еиԥш аамҭа аибашьра анеилгагьы аус зуан, амамзаара ыҟан, Бедиатәи ауахәама шықәсыки бжаки аус адызулеит. Убыс еиԥш Мықәтәи ауахәамаҿы сыман Кананит Афон, нас избоз ааԥшахқәагьы асрахьан, исырбон, Раиса Николаевна ҳаисекретарша фотографиақәак ҟаҵаны илысҭеит. Владислав илырбеит, усҟан ателефон ари изыҟаӡамызт, сара аус зуан Бедиа. Анзор даажәга, иҳәеит. 20 мшы исышьҭан. Уара, на Кьасоу Хагба ҳадоуз, Латинскевич. Уара уабаҟоу, Анзор, Владислав душьҭоуп, иҳәеит. Амни афотографиа. Сара уажәы нас абри ааԥшрагьы ҟасҵеит, ааԥшрақәа, нас, ҳәап, открытие рымҳәо, нас, иаҳҳәап, аҩырақәа ахьысыԥшраз ыҟоуп. Иабыкәыз уи? Иаҳҳәап, Бедиа иназыркыз аҩырақәа сыԥшааит, агрек бызшәала, иаҳҳәап, Бедиа қырҭуа ҩырамзар агьахьа, аиеи, ауахәамаҿы исыԥшааит. Аха нас аус адызулартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлаӡеит, аха уи исыԥшаақәаз рацәоуп, аҩыра. Уа нас Леонид Алексеевич Шарфашиӡе иҭыҵаахьоу рацәоуп, убырҭ ирҩыз ганы убраҵәҟьа иаҿасырԥшуан. Зегьы шәсырбоит, нас, абригьы портретуп, иаҳҳәап, да. Абригьы салагеит, пеизажшәа иҟоуп. Намала арҭ етиудқәоуп, абригьы, нас, ишԥарҳәо, хышықәса раԥхьа иҟасҵаз ауп. Абригьы убри хышықәса раԥхьа иҟасҵаз ауп. Ну, ари, в общем-то, уажәы абри, нас, аус адулоит. Ус, это незаконченный. Аҵыхәтәанынӡа инамгакәа ишәыжьуа рацәоуп. Ирацәоуп макьана. Абарҭ зегьы почти аҵыхәтәанынӡа инамгакәа исыжьыз ауп. Даже абригь жәбоит, аҵыхәтәанынӡа нас иаасымҭаз ауп, аригьы шәахәаԥш. Сара еиҳараӡак абри арҿиарахьы санца, уажәы иаҳҳәап, уаҩҵас ак ҭысхыртә еиԥш аамҭа сымаӡам, асабша мҽышоуп схы санақәиҭу. Арҵаҩцәа шәара шәыԥсҭазаараҿы иааныркылаз ароль атәы, нас, исбарҭоуп шәажәақәа рҟынтәи. Шәара шәхаҭа шәырҵаҩуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан иреиҳау аҵараиурҭа иҭало абитуриентцәа разыҟаҵара шәнапы алакуп. Иреиҳау аҵараиурҭаҿы ауниверситет аҟны рҵаҩыс шәыҟоуп. Ажәакала, рҵаҩык иаҳасабала шәара шәлагалагьы дууп абри аус аҟны, еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡара аус аҟны. Иахьатәи аамҭа азыҳәан арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи реизыҟазаашьа шәара шәаамҭазы ишыҟаз иҟоума? Изеиԥшроу иахьатәи аҵаҩцәа, аҿарацәа, аҟазацәа? Абри аталант, апотенциал захьӡу абанӡа рымоу, абанӡа рылоу? Насгьы шәара шәыԥсҭазаараҿы ишәԥылаз абарҭ ауадаҩрақәа, знык аҵара шәызҭамлеит, ҩынтә аҵара шәызҭамлеит, аха шәгәы камыжьӡакәа ԥхьаҟа шәцон. Убас иҟоума иахьатәи аҿар? Аҿар ааӡатәуп. Ԥхьан исҳәан еиԥш, дыҟазар рҵаҩы, дҟалоит аҵаҩы. Сара нас Урыстәылатәи олимпиада ҳалахәын, ахәыҷқәа азаасҵан изгеит, изызгаз убриоуп, абри нас ну, шықәсык иазыҟаҵан, иргон, исаҳахьан, уа нас издыруоуп, егьиуп, ишыԥсыҽқәоу. Олимпиадаҿы 7-ҩык алахәын Аԥснынтәи, ахԥатәи аҭыԥ аагеит. Нас аконференциаҿ ҳаиқәшәеит, Анзор, рҳәеит, абарҭ ҳа иаауҭо ҳа иаагоит, рҳәеит, авузахь. Урыстәылатәи ауниверситет Ростов инаркны иҭасҵар сылшон, аха рҭаацәа ирмышьҭӡеит. Иазыҟаҵо зегьы ирҭахуп. Нас ауп сзызхәыц. Аҿар бзиа ҳамоуп, иааӡатәуп. Ари нас са схаан аҩы акы ыҟан, аха иахьагьы иҟоуп изҭаху. Изҭаху ҳәа исҳәарц исҭаху, амҩа зықәцар, вот иаҳҳәап, исҳәеит Саид Бозба, Иана Пимчук, Анаида Фарманиан, соуп иазыҟасҵаз. Гәыранда Барцыц, уажәы ашкол аалыртит Салима ҳәа, этот, как её, Герзмаа, ну, сџьабаа хәыҷык рыдуп, аха даргьы аанымгылеит, иаҳагьы нас иахьа иҩнапыкла аусура иаҿуп. Уабанӡа шьҭнахуа абас еиԥш шәҵаҩцәа алҵшәа бзиақәа анаадырԥшуа? Раԥхьа иргыланы нас, сара сгәагәӡам, рыԥсадгьыл иаԥсаны иҟаларц ауп исҭаху. Иԥсацәаны, рыԥсадгьыл иаԥсаны. Нас иаҳҳәап, иҟоуп, нас ақалақь аҿы санырбалак, машьына змоу ауп, измам ыҟоуп, уабааго, убацо ҳәа иаангыло ыҟоуп, иаанымгылогьы ыҟоуп, аха уи акәӡам. Ара ихадоу дара, нас, амҩа, нас, илархыз аҿы сара хәыҷык срыцхраазаргьы, рыԥсадгьыл амаҵ шыруа, рыԥсадгьыл шаҟа иаԥсоу, сара уи рыԥсадгьыл иаԥсаны, амҩа сзықәҵозар ҳәа ауп, нас, сахқәыс исымоу уи акы, ус еиԥш изаасҭахьоу маҷым, вот, лыԥсҭазаара далҵит, 23 шықәса лхыҵуан Мариа Гочуа. Машәыршәа дҭахоит авариаҿы. 23, нас, шықәсқәак раԥхьа леиԥш иҭыхуаз, 23 шықәса зхыҵуаз, усҟан дҳамаӡамызт. Амузеи аҿгьы аус иуан, Аркади Иван-иԥа директорс доуп, шәазҵаар ауеит, Мариа леиԥш, нас, археологический раскопкақәа рҿы ииԥшаауаз, нас, иҭылхуан егьи, макьана, нас, дҳамаӡам иҳәеит. Аҟыбаҩ змоу ыҟоуп, нас хәыҷык ацхыраара рҭахуп, амҩа иқәҵатәуп акәымзар. Сара нас, исылшо хәыҷы, сара нас аталант имоу ҳәа хәыҷы сихәаԥшӡом. Изҭаху дааир дазыҟасҵоит. Аталант имоу, имаму уи здыруа ҳазшаз иоуп. Рҭаацәагьы рыздыруа, убри сазҵаахьеит, акырынтә исазҵаауан, ԥыхьа исазҵаауан, шьҭа иҟәыҵхьеит. Уара, раԥхьа ихәмаруаз џьысшьеит, аха нас сҳәеит, уара, ауаҩы нас игәаҭа аӡәгьы издырӡом. Иҭахуп дазыҟаҵо илҵуа, абри аӡыхь ахы шыҵнахуа еиԥш, ихы, нас, ахы ҵнахуеит, амҩа рахала иалнамхуеи, ауаҩгьы убыс ихы амҩа ылихуеит асоуп.